Malawi Today. Wa chipani cha UTM tinayankhulana mauja anjawala panonso tafika pano uwu nde pamponda chimerapa. Ya, pa ndiye kuti tsopano zikufika penipeni posachedwa, mphindi 10 zatsalazi tikhala kuti no mwambo weniweni ukuyamba tsopano, ya. Tiyembekezere zotani masana? Ah, masanano pakhala zinthu zambiri, nyimbo zimene zikuimbidwazo. Tiyamba posachedwa official program imene pali makwaya osiyanasiyana, pali anzathu ena akupanga sewero lawo pomwepa, pali ena andakatulo, pakhalanso zolankhulalankhula kuchokera ku zipani zosiyanasiyana zimene zili pano. Tikamaliza pamenepo madzulo ano ndiye tikhaleno tikuyatsa makandulo tsopano, ndithu ndithu. Friends of Chilima, UTM, ndaona PP, ndacheza ndi ana Malomba apa, ndacheza ndi Benja Kame. Chadza ndiyani? Achilima anali wandale. Ife ngati chipani tinapatsidwa mwayi kuti ifenso tikhoza kuyitana anzathu, so ife anzathu aife ndi azipani za ndale, ndifake tayitana zipani za ndale. Mayi Mary Chilima tayembekezera kuti afika pano? Amenewo afika, koma pano mukudziwa paja anali ndi program yogawa katundu ku chipatala cha kuntcheu. Tingokhulupirira kuti bola amalize mwansanga, ife pali katundu wambiri amene anthu apereka, ndi zinthu zoti zitenga nthawi yatali bwanji, koma ngati angamalize pano tisanamalize ndiye kuti atipeza pompano ndithu. Kubwera kwa zipani zimenezi, nzodziwika bwino zikuluzikulu kuno ku Malawi, People's Party, DPP, UTM, china chake chikusongola? Mudziwe kuti ngakhale tili azipani zosiyana, koma tonsefe nda Malawi. Umenewu ndiye umalawiwo, timakhala Malawi amodzi. Pamene pali zovuta, pamene pali matenda, pamene pali phwando, timakhala limodzi. Kutere kumenewu ndiye umalawiwo tikupangapo. Chabwino, ndakuthokozani. Zikomo kwambiri. Awa nda Felix Njawala. Amangokambapo kuti kodi nchani chimene chadzetsa onsewa malo ano. Ndimafuna ndikupatseni chithunzithunzi cha malo ano. Kumbuyo kwangaku iyi nde nsanja yayikulu pomwe patakhale akuluakulu osiyanasiyana. Pakhalenso adaliso Kabambe akufika pamenepa, pakhale pakubwera akuluakulu enanso. Felix Njawala atitsimikiza kuti mayi Mary Chilima atha kufika malo ano, ndipo ngati atamalize ntchito yawo yogawa ndithu zinthu zosiyanasiyana ku chipatala cha Ntcheu pansi pa SKC Foundation, akhale akufika malo ano. Nsanja yoyamba. Nsanja yachiwiri ndi apo pakuchitika zoyimbayimbapo. Pamenepo panali Zembani Band komanso John Banda, mwana wa malemu Lucius Banda, amasangalatsa anthu pa fera pa mtanda ku Gologota ndi anakayika kumanda. Patatha masiku 3 azimayi anapita kumanda kukazonda. Choncho ifeyo titamva kuti akumbumba akonza mwambo oti tizapereke ulemu, tizakumbukire malemu vice president wa dziko lino, Saulos Chilima, tinaona kuti ndi bwino tibwere kuno tizapange mapemphero, komanso tikazonde kumanda umo zikhalira, ngakhale pa Chikhristu timapanga choncho. Kubwera kwa chipani cha Peoples pamwambo, ndikuona pali UTM, Peoples, mwakhala pafupi ndi a DPP pamene paja, ndikuonanso a ADD a Frank Mwenefumba akufika sopo mpano, zikutanthauzanji? Zikutanthauza kuti Chilima ngati vice president amayimirira Malawi tonse. Choncho mutati muone, nkuyambira ngozi cha china chonse chimene chinachita chinatiluzuzanisa Amalawi tonse, koma zipani zonse zimene tabwera kuno tabwera kuzalira mtsogoleri amene anali wachiwiri kwa president wa dziko lino la Malawi, chifukwa munthu ukakhala president wa dziko kapena wachiwiri wa president wa dziko umayimirira Malawi wina aliyense, osatengera chipembedzo, osatengera chipani. Choncho ifeyo ngati chipani cha People's Party, mwambo ngati unowo tinayenera kubwera, chifukwa nkhani iyi ngakhale tikunena kuti chaka chatha, koma ndithu tidakakhala ngati tidakali kutulo, tidakhala ngati kuti mwina zachitika dzanadzanali. Ndiye choncho sindingathe kunena kuti pangapezeke chipani china chimene chingathe kukhala osabwera kuno. Ifeyo ngati People's Party tinachiona cha nzeru, tinachiona chinthu chimene achilima amalimbikisa, chikondi komanso Umodzi, kuti tibwere tonse malo amodzi ngati Amalawi, chifukwa pachina chilichonse chimene timachita timayenera kuyika umalawi wathu patsogolo. Ndifake ife ya People's Party mwationa kuno, ndipo mtsogoleri wathu mayi Dr Joyce Banda tinali nawonso konkuno. Mamawa mwambonso wa mapemphero achita, pakana mwambo wa kumanda achita. Panopa ndi mmene atsiya vice president athu komanso ine ngati mlembi wamkulu wa chipani kusogolera anthu onse achipani amene tabwera kuno kuzakumbukira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Dr Saulos Klaus Chilima. Mwina ndikuloleni mupite, koma musanapite, kutenga kuziona zipani zonse apa zikugwirira ntchito limodzi pofika pa 16 pano, zimenezi zili apa? Ndizotheka, palibe chosakanika. Chiyembekezere zimenezo? Yeah. Mwayambapo ta. Sindikuti Mwayambapo. sindikuti muyembekezere, Mwayambapo. koma ndinena kuti ndizotheka. Tayambika Tonsefe ndi Amalawi, tonsefe ndi Amalawi. Tikulimbana ndikuti dziko lathuli kumene likulowera silikulowera kwabwino, tiyeni libwerere kumeneko, lipite kwabwino. Mwina nchiyambi. Who knows, mwina zikhoza kutheka. Tabwino. Zikomo kwambiri. Tatokoza. Amene unda Benja Kame ndi secretary general kapena mlembi wamkulu wa chipani cha Peoples chija chimatsogozedwa ndi Joyce Banda. Kunonso kuli amipingo, mmodzi mwa iwo ndi Sheikh Dina la Chabulika, iwowa ndi aku Muslim Association of Malawi, MAM. Salamu alaikum, Sheikh. Wa alaikum salam. Muli bwanji? Ndili bwino, kaya inu muli bwanji? Tikuchokera ku Idi. Yes. Lero tikukumbukirano imfa ya malemu Saulos Chilima. Yes. Mwachiona chofunika kubwera kuno? Ndichofunikira kwambiri chifukwa a vice president Saulos Chilima anali vice president wa dziko lonse la Malawi, anali vice president wathu, komanso anali munthu amene amacheza ndi azipembedzo zonse, timalumikizana nawo. Tsopano ngati pali mwambo ngati umenewu pofuna kulimbikitsa kukhalirana limodzi, kuli bwino kubwera ndi kukhala limodzi. Andi abanja anatiyitananso ife ngati Asilamu kuti tikhale nawo limodzi, chimene chili chofunikira kwambiri. Mwabwera kudzalemekeza, kukhuza, mwina ngati Muslim Association, mwakhudzidwa motani? Makamaka tonse tikudziwa bwino zabwino zimene amachita a vice president dziko muno, Achilima. Ntchito yayikulu imene anagwira pano, imene ine ndikuyikumbukira mpaka na lero, ndi ma reform, mayendetsedwe a dziko lino la Malawi, boma la Malawi lingayendesedwe bwanji. Anatenga mbali yayikulu ngati imeneyo. Ife lero tikuwamisa, tikuwasowa lero Achilima. Anabweretsa nzeru zina zake, chifukwa chake ifenso Asilamu zikutikhuza. Chabwino, mwina uthenga omwe mungakhale nawo ngati Muslim Association of Malawi kupita kwa Malawi kuno a chipembedzo cha Chisilamu komanso ena onse Amalawi, Akhristu ndi ena, ngotani pokumbukira Achilima? Dziko lino ndi limodzi. Mukaza kuona kumbuyoko anthu azipani zosiyanasiyana abwera limodzi, ife azipembedzo tabwera limodzi, kusonyeza kuti tonsefe tikufuna titumikire dziko limodzi. Umodziwo ndi umene ukufunikira tiulimbikise kuti dziko lathu lipite patsogolo. Chabwino, Sheikh, ndakuthokozani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Sheikh Dina la Chabulika kuchokera ku Muslim Association of Malawi, kuti Achilima anakhudzanso ndithu magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mipingo. Ndicheze ndi Felix Njawala.